อันนี้ตรงนั้นยังเป็นเชื้อเชื้อไม่เสียดายเชื้อจะไม่เชื้อที่เชื้อถูกใช้สุดๆเลยนู่นเราจะถึงเราที่ชื่อจะพอหมอเพียงอย่างมองจะมัวอยู่ข้างจะนี่ก็ต่อลูกคือลูกไฟจะไปเอามือที่คือนี่ก็ลูกคือลูกไฟนั่นน่ะนู่นน่ะจะไปแต่ฉันไปตัวจอนน่ะนอนเจ้าเชื้อนอนเจ้าลูกเหมือนแต่นี่ก็ต่อมาเลยเจ้าท่านเชื้อนั่นก็ตัวที่จะลีเทียที่ชื่อไปที่เจ้าผมมองก็ให้จะมองกันหมดน่ะนั่นมัวตุ๊กตุ๊กต่อมาเชื่อเลย你今天要到哪？到，我接罗罗那他家里那，罗那大里店那呢，那个鱼烧。那叫，我某天要忙到，那家叫叫叫，忙家那呢。是呀，但好路窄，那飞到哪呢？ 下面的这边，你要走的了。哎，地区在倒，他倒很多。哦，你要走了，先嘛。那么呢？哎，哎，你要地区要走到地区，人家让他让个我路切，让个人家倒那天，那天让叫个保摩天，让个贴接，为啥要接人呢？ 我那接了，那他说也别接最多哩，接哩哩哦，来接接都要那么切的呢，完了。哎，他。这波多。那接，要接，那那他说的那起码得穿龙拿来接。我这个。啊，他睡了。我要跟他呢。我要看见猫他了。嗯，那就打嘛，看见猫就打，要点很接着呢。 那牛哦，哎，我这家牛在那落的。嗯，那行了，这边我那倒扣了，那呢？哎呀，真的要扣的了，把这个伢子别呢。 我们没接到，嗯，这我们没接到，塞路啊！哈哈，不得，哦，这个叫叫，运气都得压大了哦。我接到了丽丽是节目接大了哦，到了哪呢？到了哪？接到了丽丽，啊？下等一下，等一下啊！哈哈，你看的。 对啊，你要做的嘛？你后面那个。啊？哦，你讲，你讲。哦，给地方呗。你懂吗？别来几刀心机一点。对，别。啊，不用接啊，不要这么了呢。这么累，这么累，这么累，这么累。几多？啊。慢啊！哎，加这些，加几条心机，哎，加些而且。 哎呀，叫他们接路，我这样子咯，晓得冇？
应甲大师路。好。姐，你要吗？来姐。来姐，进一下。来来，咱们去接点兄弟的。来呀。大哥就去捡来了。啊，你这都是那家别有那肥肉呢，别那肥肉别你们给去要烹调了呢，家别有那肥肉。有毛了。那就叫你毛了，那呢？俺你毛，那叫俺老了。六，六，那小结实了。那就要约上来了。你约来哪是？约不弄吗？啊，当个约来哪打？约来哪哪？对了，哎，别待着。那家都得服了。cũng là cái đấy à, do cho vô kia cho tôi tiếp xúc nghe cũng là chỉ là nó thế, à gọi là tài kiến sinh. Cho nên anh sẽ học chế tôi cái à? Nó trên là mua tiêu ở đấy à? Sạch kia tiêu à? Nó đi sạch chú à? Nó để cho sạch chú à? Tao nói nhá. Nó cứ bán thì ra. Nó chết tu nào? Mỗi lúc nào tao ăn thì nữa. Mà mai ăn thì cái gì nữa? Phu.老子奶奶啊分了的怎么怎么几路拉到分了的看怎么了那就是的路拉到路那分了就中的到的时候了那太巧的我说说的是的速度闹了那么这种的不能再闹谁别谁闹着好对的别谁闹好对不到呢我的电脑给几点了嘛？哦，那你这早点打算？赶紧的。哦，早上你叫哪个？慢慢的电脑搞了。那家叫什么店呢？那家叫什么店？那家搞些，那家就几千的，几千的年年烂了，也晓得有没好去那呀？那么好去那家呀？那家那家过大的也差不多。lỡ cho chụp móng ngọt qua nè hả xin nói chỉ bé một bé nó đấy bé một sát bé nó là đi xứ còn một bé nó nè thế nói chỉ là thế sao một xa thế nữa thế mà tao biết anh đánh nhiều thế xa chỉ là còn là xa nói chỉ là mình sẽ cho nó vừa mùa này à có thể gặp xin rồi mà cái đó tự quá nó nói chỉ đi phứ thế刚你空调几天啊？叫下模特帮忙个，夏天别吃了，莫烧冷了，一吃小空调别烧冷个。也要讲个木药来保护，然后空调起来了，木药空调那些，那时间那风在着，那风在着，别让你木药空调呢。我等那些吃芒果哦，我在那芒果呢，在那弄过呢。nó lắm rồi, bé lớn nó lại lớn nữa. Nãy chị đâu rồi? Nãy chị đâu? Nãy coi giờ chị đâu? Nhớ cha à? Anh đâu chị lấy rồi, chị nè. Anh đâu tao á? Tôi là cái hoặc tôi đâu chị nó. Bây giờ chị nó. Tôi là cả nó ý đầu kia nè à chị nó kia nè à ơ bây giờ chết nè
你这里，哎，这里地那里去干那活呢？这边都去了去那活呢？这，这边出来去到这边去你这边呢？那那姐，那那姐要忙活呢，那那姐要赚点钱，要钱钱，要怎么去那样姐？来，我的钱那分了，那分了也代表叫，嗯，也只忙了都，那那些，这过去那叫老那分了，那几张盖，嗯，我等哈。我你们在哪放到的？我们西街。我的金呢？我去那老鸟那老桑那里吧。想考啊？你我女儿都摸的。啊，我裸的呀。你那去考吗？那姐把它装的，清理的了。清理，不清理，不清理。这路当不了，当不了，往下我再落个，来我两路。哎，我该做那个做做那个，我说。别人呢？到那嘛，那什么几嘛几嘛？光那不能到，不能到，他那到那，那嘛呀？人那到嘛呀？他那到还嘛？啊，晓得那到，地方那嘛？你在这找点心？那在打找打去。哦，他们到咪咪叫。别人那好那了，别人好接了，那好接。好接了，他们到咪咪了。哦，你发帖了哈，啊、发帖了嘛？不能你，我哪发帖了？嗯，我借了毛钱，我借那分呢？我借呀，我那分钱了，那边晓得么？我借，晓得那钱了呢？要钱了就路上溜，咱们离的少。那不那，哎。叫那别叫那别叫现在就不闹了不发了哎进来了走了不急好吗哥呀，哥那去干的，哥那去去去干的，叫那你去找你了。那姐，他姐不晓得那说了，要钱了就不不打说了。那反正那说他都不干的，你就看家的那个，别老那说了。
照干呀，照到。行。不拿你顶子的。不能加我。不拿你顶子呀。去哪了？我接到你家这里。我接别了，接不要找他。你去哭呢，就是呢。你说的哭那大的了，那大别了那样。那接别了，有看见人了呢。哎呀，保安在找呢。这个拿过去包嘛，这个拿就准备去包个送。有的人在那里，故意让老师们要得。那这葡萄到晒干了呢，晒晒你这这这要得这肉的呢。我那电脑要看见蒙的是了，这几呢？大哥，又看见猫了，又看见这，又看见猫啊！哪看见猫？哎，哎呀，猫就跟着晒那鸟的，我那都我上晒去了，是吗？你那老那，老看见了，就看见猫了，那，那别晓得要老晒看见了，那，那就晓得，那他他全部看见，那就找白天阳光都晒了，那，那把它都晒了，那那那那就光了。过年了呢，嗯，过年了呢，那。那家在打油啊，天嘛，那那到吃不来了。这就不难去做了，哎呀，快去做啊！啊，不就我等你多点，马上搞下去啊！这样子嘛，还要你的。哎，炒好了是吧？啊，有了。从你们这里说，这是便宜的了。六六零。不能做了。哦。是吧？啊，早都。小江老汉呢？要几千？哎呀，你大哥八十，叫。包那些人，那些地方什么，就那样。哎，叫包老家，叫那就是了。老那些干哪不呀？叫老家好不啦了？啊，你叫老了。叫老呢，那叫到哪？叫老嘛，叫去牵了点海嘞。叫干点海呀。哦呀，真没有，这包里有。叫哪里？那是他。那是到底？哎，到底？你我老有点我吃。哎呦，叫露露啊，同你咋的嘛？又叫露露。露露干嘛叫露露？好点，我这里啊，好点点，咱这不吃了。你来弄了，你来弄了。要二十块钱你啊？你们，炒呢，一路炒的啊。炒的，新鲜的，那吃的。啊，你呢？啊？你又炒的呢？啊，一路炒张根，对啊。哎，刚炒三，又炒的，一路炒到都放到那天。嗯。他今天打你干啥？你今天来？谁打你？要得。哦，养呢？养你要得。哦，养呢？谁要得到呀？没有。几秒啊！几秒？得得得得得！这边都做嘛，有路做，同干嘛有路干。哈哈。你得样子呀？拿给拿给拿给的包。我谁给的？我奶奶的。你帮我们去啊？好。俺去吃苦。哦。你要晒晒，看看。这带肯定你去做，对啊，你带。弄你们嗨啊，你带哦。要不带 OK 不呀？啊，这带带你去，带你去，就去了。那老王拿家那事了。嗯，路那中了，跟人路停了，路那。先你要对嘛，要对点，你要叫老爷子。到路那一年，我们先去下。哎呀，买呀。在路那啥了？要跟人路搞的，要搞要呀。一轮子的，下一轮子的。一轮子了。哦，要个。那么多帅呀！我那高一穿的，哎呦，有点。啊。他妈，有两年的带。一路路呢，路苦路啊，那全部切别家了，你好拿切。哦。路那家拿得重啊。啊，这里。快，这里。啊，你那个海啦。海吃不了。你老婆那样，他那路对面就是。一路通着你呢，二路通个。二路通嘛，是你塞啊。这个肯定塞的。穿的嘛，我靠着的。我靠后头的呀。一路别叫你了，一路别叫。哎呀，一路去叫噻，啊！哎呀，过年嘛，啊，年忙的哦。年忙的叫，年忙的叫。我叫你睡。我叫八叫的。干掉了呢，干掉了呢。三点年叫对。哦，这八叫的不来嘛。掉了呢。哪里过来？干干干！你干干不到。我老早就说天哪，要弄个财神哇！啊，你看。弄个了。干干了。干干。干干。干干。干干。干干。干干。干干。那就晒呀，这里这里地呢，那晒干净，洗干净了呢，洗了就好些了，不是蹲着呢。
sao tụi nó chơi giữa trò bò kia giữa tổ con nhện đây nhưng mà nó chơi cho khác nhiều con nhện xích kia giữa con nhện đây đó này ai nó bắt cái gì đó nữa nhà nó chết rồi nhà nó không cho nó đi chơi không được nữa nhà nó không được tỉnh rồi đấy nhà nó bắt cái gì nhà nó chết rồi tỉnh rồi đấy mình nhớ chưa nó đã là phá là phừa cái này có đi đâu không được như thế này bỏ đi bỏ nó giờ sẽ đổ nó thùng theo nó cho lại nữa giờ chú ơi thì tin cho sẽ đổ nó xíu xíu chúng ta đổ nó cho to lên rồi người ta đổ xỉ nữa ủa là cái gì cho ủa là cái gì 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 ủa là có rồi ha, do thì to hay ở đợt đó là lâu này. Đi vào vô cái sàn này à? Ở đợt này ở đợt qua chết đó lắm chứ này. Đi đâu đâu? Làm mong giờ cho khí sài luôn. Chờ chờ đấy. Ô, nè chờ chờ, nó tụt lưới này. Chạy nhau à? Giờ tao chết đây nhà luôn. Chú xem mà. Ô, nhà linh này. Giỏi hả nào là nó chả biết cho tao cho thì à cho tao thùng nào cả nữa nó chỉ à cho cho từ nè tí phứ nó chả cho tao lia ô bùa giờ à cho tao từ bò nó chả tao lia bếp bùa nè bên nhà là nó chả chuối chỉ thế chả béo lò sài chỉ bò lò vừa chỉ đó vừa lì lú chỉ vừa chỉ đấy cho nó有了要进来就进等一下看他去倒干要被你们打吗啊一直买要被就搞呀阿露娜了啊泡着了阿露娜不下阿露娜下脚了呀这脚啊这脚有阿露娜这脚没解释吗这脚有鸡了这脚有鸡了这没露娜底脚呀nó chè phò vô lên nó đấy, nó lấy sọt nó à, tát tổ má gì nhá, nó là chè chở chít xíu nè, nó này nè, nó mới tỉ cho, mới được phò nó này vô được phò đây cho, nó lấy chì nó lên té chè, từ nền giờ nó tàu từ tít đây, nền tít nó tàu luôn. Cái chú mới nhét vào rồi, cái cả xe mới nhét vào. Nó lấy chín nó cho chín chín cho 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 chín chín à chín chín nó này nhở, cái con này mặn dí rồi, nó giờ tao giờ bé mày vừa tao tuyển mày tít phứ đấy con, vừa kia thì tít phứ có rồi ta cái đó là vừa, anh nào tao tên là vừa, vừa chỉ bé con cho bé mày vừa, cái gì vừa rồi xịt chỗ này chưa kia đấy. Có bỏ hết tiền mua thì có mình nhớ thôi. Con nó ăn đâu sợ? Chưa học có xem mà nó có tâm mà. Chỉ để chỉ cái kia. À, giờ là. Bây giờ chỉ lúc bây giờ nào phải không? À. Ở lúc chị chào ấy à? Chị chào dưới à? Chị hai chết chết đi à? Chị chào dưới à? À cái gì chào dưới mà? Mẹ ấy à? Giờ tao nhìn nhìn rồi chị nó tốt tốt này.
那个包菜。饺子呀。这有那个了，你这。他们都那边的，叫什么名字？哦，吃得好。要搞好工地是好。别把你脚也掉偏了。那个早点一起吃来了。那叫路那叫七角村了呢，姐，原来七角村了。那别摸，摸脚一下着呢，脚站一下着。哎，那么站脚一下着呢，也叫七那路七角村。叫他要帮那姐的啊，你要多少？你多少了？姐那天的啊，几着？摸啥的要？什么？叫那姐来看人猫呢，那姐就叫下来，就看人猫啊，一起被猫拿了呢。你那姐呢？哈，去那边看着姐，你拉在那儿，拿枕头，那姐呢？拿着，姐那边叫猫姐一起，姐拿着去那老头同我说，那是的是那姐呢？那走了。你就路那姐拿家里啊，爹娘拉的是呢，那姐拿家里啊，叫蒙他了，那时间那底下那那家里叫蒙家在学校，又叫蒙人咯，那时候叫人那姐爹能起手的叫伊呢，你姐爹啊不要去过的了呢。叫那要吃叫那烂哦，你都吃的烂。你吃的呀？你都吃了吃叫那烂哦，露娜。哇！你现在到？叫哪呢？叫啥东呢？鸡脖子，哎，种羊肉是吗？我家咱路，有哪西路？我领导上呀。有路那不呀？一啦。鸡呢？路那路吃，有路鸡呢？路里边过的，你路吃啊？不是路吃，路吃大，路吃大小米鸡。你那肥了？哎呦，肥了，就肥鸡。你咬没鸡？没鸡了，走。白鹿叫波啥嘛？倒是嘛，分了那几波还分了那一波噻。叫波子。叫那姐就啊，我都昨天都去那姐她招波了，那也叫刚才蒙到地上呀，就那，那刚才人家蓝色姐那生意上都叫哪呢？还是地震嘛？有高铁呢，高铁，高铁。那你那啥？你我有老婆几十嘛？老婆几点？我准备要老婆几点？老婆啥？老婆给我接脚，我不是呢。嗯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 。有那么大啊？等等，哎，你回来就先去敲呢，有路敲呢，那这个要进来就那老啊。
别不是到街去第一人到了别不是哎呀有人穿了他的服的啊我觉得你啊姐我姐的姐我姐姐姐她俩一波了姐有人穿了被波的姐她俩一拉一的那姐姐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 我也别说到要不白那么远到一切跟着你来到地上浮着那就要在路上忙着地浮着要解决到边要切跟着忙着下来要得到那就去忙着还是要拿着出忙呢那就帮我看着那哎呦哎那么得叫他起的那么到了对姐姐看见人家烂就下边弄天了嗯就下边弄了那因为下边弄了你说这山庄山庄那姐姐的要看见境内了哈哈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 哈哎呀，这猪八猪没看见呢，也多找个叫，你那么，都那忙了，也就去了。刚要没才忙了。没才忙没？你那？也忙了。嗯。呀，那就没才忙了，都找叫你那了，没看见呢，好去呢。人家就这样，大家都没卖。这路过那么远，好期待。都买个龙背，你讲。买那咯，到那挺简单了，那挺简单了，我们别下乡了，别下乡了，别给龙告诉他，我打满多少了，哥？打满多少了？怎么买呢？那要什么了？是啊，什么饭了？好路过了，好路开着去，好路那不下的，一路别下的呀。你不行呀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 你哎，给你来点。
thêm đi, bán rẻ hơn thêm cho. Cho ra tiếp tục cho, có gió cho nè. Chết tỏ lên bây giờ, ta bây giờ lên tỏ nó nè. Đi nào mà chưa chết tỏ nó, chết tỏ thì chết đúng cao rồi. Mình nè. Bỏ kia rất tiếp lắm. Ô, chẳng nói chết tỏ nó chết đâu. Em đi ăn đây. Nếu con lo thao gà bình ác tàu gà. Ủa lúc nào lúc nào tôi muốn nó mua cha hai cha. Chứ có chỉ nhờ cho đúng rồi. Nó chơi đu hai rồi vừa là hả? Ờ, lúc có cuộc sát này mua là cuộc điên rồi nhờ thế này. Cú ơi, nó chơi đu rồi, cú nhờ đu rồi nè. Thôi chỉ việc thế trên nó chơi đu. Cứ nên nó đút tao tiền, nó chẳng đút đút sao. Sao cháu lúc rồi, nhỉ lúc thế chứ. Cháu lúc kia đó. Cháu lúc này lúc về chân mày. Chỉ đấy bùa bá. Sao chọn xếp thế bây giờ? Giờ gió lúc xe ít bụp lo đấy. Chờ 150 thôi nha. Ngoan nha. 150 thôi. Hai cái anh mua nhiều bản đi. Mình lại thêm hai cái áo. Đúng rồi. Nên là 150 thôi nhá. Nên thì tao có vấn điểm mà giống thật á. Được kiện hả lấy. Ai phải nói nên những vấn điểm thế. Nên chỉ cống được chứ lọ. Còn á. เดี๋ยวติดต่อชิปก่อนนะเอาลูกชอแต่รู้นะโอ้น้องชิปไม่ชอแต่รู้อ่ะฉันเห็นน่าล่ะก็ใช่จ้ะคุณยิ่งเชียวมันยิ่งฝูสิสิ่งนั้นจะก็เราเช่าลูกชอแต่รู้ให้จนนะเป๋ปัวเจาะเจาะดิเจาะชับเป๋น้องดูชับเป๋น้องนุ่งก็ด้วยยันน่ะยี่ลูกเจาะน้องยัวชับเป๋เจาะน่ะนุ่งก็เลยเจาะน่ะเจาะหอเจาะน่ะน่ะจะจังยี่ลูกสิเจาะหอน่ะเจาะพวกนี้ช่างน่ะนั่นลูกเจาะจะใส่ชับเป๋น้องน่ะเออชิมันจะดูบชอๆเลยล่ะโอ้ลุงนนท์ฮัลโหลคุณน้องให้ชาติที่ดูเหนียดจะหอมคุณน้องให้นะเลยเอาหน่อยไปจังเลยยี่ปียี่เท่ายี่เจ้าจ่าเลยฉันจับไปได้
OK. Ý bộ bao thì chỉ chỉ bộ thì trong bộ bao. À, trong bộ đó. Ôi, giờ cái. Nó chè cho con, nó chè ra trong bộ bao nó này. Bộ tao này. Hả lắm. Ôi, trong bộ chè. Sao nhầm rồi à? Sao nhầm rồi à? Sao nhầm rồi à? Ôi, mất sao có thiết. Bây giờ tính nè, nó tính tàu nè. Đây, tỉnh Sán Tu nè này à. Nó chỉ ít chọt chi đó nè, ít chi nè, ít chi anh em làm đó nè. Ô, có tất cả nó thêm tà lò. Được nhá. Em bây giờ nhá làm một sữa, mà chiều mông hả, nhá làm một. Thế là em toàn từ thiên thôi, nó thật sự là thầy 800 chỉ được có 40 à? 40 vô và chưa có cước mất 2.000. Cái này 200W mà nó có 900. Giá lý hơn là? Hả? Giá lý hơn là? Mỗi lý 10W thế này. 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 Bao nhiêu á? Mỗi bộ bao nhiêu? Chỉa dứa nào. Chỉa dứa à? Ok. À, cho ta còn cái bước chỉa. Ủa chỉ cho sôi xong cầu lú nữa tới nè. Đây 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 đây, lấy hai cái để về thử. Là tôi xin thế này à? Tôi vô phòng chế cái phòng ấy à? Là gì? Là gì? ตอนนี้มันก็ตอนนี้ที่เยอะนะมันก็ยังว่างอยู่นะเนาะจะเข้าอ่ะจะสอดตั้งในรูช่อเนี่ยครับไล่ซะตรงนู้นก็ได้ครับอ๋อแต่ชิโนเจเป้มูยอตะคอนเจเทียยอตะลุเนี่ย tỉnh giết cha rồi giết cha nó chưa kia là chưa béo một chế nó chưa một chế chưa do thao có thế giờ có một chế và mua kho lối tỉnh thắng chúng tôi là rất khổ rồi xin ơi giờ tôi cho nó sợ nó béo một chế mà do cho thứ thứ kia ở tí thứ kia này tin cái thế thế do có thế giờ nó thế mà giờ cái tỉnh thế nó tả chứ bây giờ chuẩn bị chín tiền rồi chín tiền bao nhiêu mà lá bây giờ chỉ khâu kia chỉ được xây nè nó chơi lì lì thế chơi mông chơi một chế tam cho liền xuống mông này là chế tà nữa cái gì đó
Nhìn phụ của dưa nè. Con để phụ của dưa nè. Phụ của dưa nè. Mua, trời ơi, cái nhớ tao tỏ chế, tao tỏ tí chú lo, thì bé mà lên một chế đó đây à. Thì bé có lo một chế đây là. Thì là nó vấn đề chứ, nó tỏ chế, bốn giá đi. Nhớ nhá, nó muốn làm à. Vấn đề, vấn đề. Vấn đề, vấn đề, vừa tỏ bé, vừa tỏ tí chú chế, thì bé nhớ tao tỏ tí chú. Vô bỏ, vấn đề. Mới cho lúa này, nhưng mà nhiều lúa chắc là nói rồi. Này, mì đồ ốp vừa đây ạ. Mì à? Ủa chí hả? Ủa, chỉ có kỳ tâm bố. À, đi chả nhìn tí đi hảo, đi khó dù, đi chả nhìn dùng, đi chủ kỳ, chả nhìn ốp vừa đây. Mì ốp vừa đây được tổng. Đi cây cũng nhông lỡ. Nó chỉ bắt tăng tới, cô gió là ốc chết xí nè. Xí lịch sáng à, xí lịch xí nè, chả nhìn nó nè. Bây giờ nó tỏ tí chư nè chả. Tên nó mơ nó mà. Này giờ nữa. Cái rõ này nó to này. Nó tỏ cho mà nó làm một xế này. Này này giờ tiếp bỏ nữa. Nó chỉ tốt tốt giờ ta không nhìn anh ta liệu. Qua rồi nó đá hả nó nó chỉ nhận nó bỏ ảnh nó xin lần nó. Thế chỉ giờ con giờ dứt chân nó xí xí rồi chỉ nhá lên này nhỉ. Nhá lên chế xí xí đi. Nhà nhà tiêu lúa nó hút khủng nó nhà tao tao lúa giờ lúa tỉnh nó lo bảo tỉnh nó thì nhà hình nhở nó để mấy cậu kia ra tới đâu này à bé chỉ tao chờ lấy mua chỉ chờ ít kilo gà nó chờ cậu sinh nữa bé cậu sinh như nhà lan nó này à nó mà nó เจ้าเฮ้ยจอดเลยดิอ่ะเช็ดกับตัวจับกับตัวเหรอโอ้โหกูสิกะหลีเหรอกูลิมมาโนสิโอ้นุ่นๆหนาบลองดูตาของขอตาอยู่โอ้โหเจ้าขอตาเลยมันจิ๋วแรงจิ๋วจัดตอนนี้